pang sing ketara. Ujang jaja ketara, kanggoang ke dini. Aduh, sakit, bangsat, sakit. Eh, tulah idup walon pengetok nang mangku. Bisi sing sepon nih, kali bisi sepon. Kayu blegeran kok. Nah, kalau cara jani benyah gumi dini madan di Kalidasa. Satuang ci kurang nang satuang ci. Eh, ini nak gumi ini nak. Ini nih madan di Kalidasa suba gerubuk ci. Ini nak ilmu orang kenal bangsa jejah bayu telah mati. Makanya céléng aja cang oto. Put, put, put. Nah, kalau cara jani kéné. Cang dot ngalih nyén ngewok gumi di Kalidasa. Mari kita selidiki ini. Apa? Mari kita selidiki. Selidiki ini. Awak selidiki. Selidiki. Mari kita selidiki. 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 Sekali. Nah, nah. Ayo, ayo. Nah, nah, nah. Jani selidiki yang kanti bakatan yang ané ngewok gumi di Kalidasa, ané ngelianin kematian. Kematian, saya. Jani selah gumi Kalidasa. Iya, iya. Hei, kan? Oh, warnané lampah sira. Koreana patih jongkrak. Enak pada lumampah. Inggih pada sairing. Majalan, majalan. Dong Déwa Ratu. Dong Déwa Ratu. Pekak, Déwa Ratu. Aduh, pekak. Ini ada orang susah dah. Dong Déwa. Dong Déwa Ratu nama kesian. Aduh. Merompi. BPBD. Ada nak jagé keteka. Di belakang anaknya. Ini orang ngibet jelema ajum. Ajum kéné. Bener ya, bola. Ajum. Eh, lagu dah, ada nang negak di belakang, di betén kéné, perlu sing kéné bersikap. Maksudnya kéné, cukup kéné. Orang sugra nggih, ida dané sami sané malinggih, ampura titiang adep, ida dané malinggih ring sor ampura. Monto kéné mengerti. Cak kéné ketepuk. Dia ngi pesu mesti matimpuh, Pit. Dia jujuk aja bener-bener nggih. Majujuk. Teman botol. Majujuk, majujuk, majujuk. Wéh, yén moto jajang biasa kedateng matone nang. Sek. Apa jeneng boleh jadi di balik daun sedepuk bang jujuk perawatan kan apa muat lengah. Ini bang jujuk? Makanya dole anak dole di dole dole ha. Oke. Gitu ngentut cang lingkup. Coba, cek. Tadi cang ngentut. Heng. Tadi cang ngentut, jadi. Ampun, ampun. Cek, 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 cek. Coba, cek. Ibu-ibu, bapak-bapak, sareng sami, sareng saksi nggih. Niki jelema ana pitan. Eh, jeng-jeng itu kan lihat. Kok mau balik dirimu? Iya, percaya. Seumur hidup, dompet kena buntut misi jeriji. Maksudnya kayak gitu? Berarti kayaknya ini pesulitan dunia tuh. Si bobang wada nak lo bo memantet kunguji. Bisa aja coba, Ci. Entut misi gergaji. Iya. Jerijai. Jeriji. Sugra. Jero gedé. Iya. Maksudnya jero gedé. Jero gedé. Anu bupati kan? Nah, biyen jero gedé itu ya dini jero gedé itu anu kewangian. Ngene apa? Rumah saya ada yang jelek kene jero gedé, Mas. Adi jero gedé? Jero moromun gedé-gedé desa. Bosen sebenarnya. Wong sing musuh, wong sing musuh. Sing dia mesti mantro. Pang sing rebedo pengun karang. One. Kengken. Kengken ya? Oh iya, cocok namanya. Adi, oh, yen orang jelema sing orang Pokemon di dong. Maksudnya kengken, eh? Di zaman batis modifikasi mau sambung gini nih. Sambung kengken. Tapi mana ATP itu? Hah? Kene kok potongannya. Percis kualane sok backgroundnya kok bawah. Yes, sokir ale sih. Kae. Dia pada cocok. Kenapa saya? Nih, maro ya, nih, mula Pucuk dicinta ulam pun tiba. Maksudnya? Dia cocok, kucit sih, bangkung sih. Eh, itu anu ngomong, ya dekat apa pernah. Oh, iya, masa kita caranya tiba beli. Kalau nengok cang suba wada. Entut misi driji. Entut misi driji. Entut modifikasi. Entut orang sofistikasi. Apa? Entut orang sofistikasi. Apa? Entut orang sofistikasi. Modifikasi. Sofistikasi. Modifikasi. Sofistikasi. Bengkel. Bisa seorang modifikasi. Oh, bisa. Ya, oke. Kecil melengah sih ya. Cik, usaha lu patut sayangan. Nah, nah, patut lu dihargai, Cik. Di depan umum, Cik. Boleh-boleh, Cik. Mau orang, Cik, ada jemput. Ah, ada. Cik, oren, oren, ya, iya, nak lo kan di jam pertama kerang, Cik. Di jam. Di kupingin. Oke, oke, benar, ya. Nah, coba, Cik, ini. Bisa, Cik. Raga lempung, magelar. Alias ngembang ring jasa. Leh. Isit ning ngembang ring jasa. Alis. Alis ngembang ring jasa sih besar alis. Wah, gedé ini. Begitu cintanya aku padamu, makanya aku kelupaan. Alis. Medon, intara. Kan bisa. Kenyumaning manis kemu madu. Pas. Badannyané kadi badan céléng. Ih, melengah. Minggir, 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 minggir. Abu Bakar Basri. Ramo dendam sama ngemu rire. Susuengan ke. Wer juga denge kemari. Iya. Aduh. Apa yo? Tadi dini, tadi dini ngejang pau. Bah, ini sama ini. Pel, ada dia, ada soal. Ini juga stres. Kaget. Lama. Eh, lu mau sing nawang? Ini ada pakaian Arjo. Ini ada liku. Pokoknya liku nih ada nih, nyetak wajib. Oh, lagunya Ari Kencana dong. Apa? Beli liku. Beli itu ya. Padahal ibu-ibu ini nawang, Bu, niki pakaian Arjo, Bu, nggih. Nggih, Bu, nggih. Nggih, niki pakaian Arjo, nggih. Nggih, nawang, nggih, ada nih gelungan, nih kuningan. Ini langkir, medang siop, pujut. Ada saja dua. Ini apa namanya? Badong. Badong, nih ada nih gelungan, nih ada nih badong, nih baju kebaya, nih ada nih angkit, nih ampo-ampo, nih oncet, awang. Ya, nih, nawang ibu-ibu takon ini, ngomongnya, nawang, nih ada nih lama. Oh, ya, nih ada nih lama, ya, cuma limanya bom, hai, baru lama. Oh, apa dan tuh? Lama, lama, ada nih, nawang. Lama, lama, itu, Pak. Sing, mémén cangé ngelah nih kini bawa mapopolan tapi sing misi motik kini. Apa dan? Misi bulu-bulu gitu. Betén ngoyong. Apa dan? Lepek. Lepek? Lepek? Beli nama? Beli nama? Engké, engké. Iya, tongos nih. Tongos apa? Lepek, eh. Tadi mana usah aja beli lepek, jangan tawang. Misi lepek, anak. Apa? Kopoan sih. Ada cewek ini rayu. Rayu. Nah, rayu. Ada anak teruna. Begini, begini, begini. Gitu, nah, mara ya sing jok waduh, timpalé mara teko. Ini jak dua orang. Mana lagu dawet tuh? Apa dawet? Dawet. Yang sering sautin. Duet, itu awet mama nih. Duet, duet, duet. Ane lagu duet yang ini tuh, ane yang gitu, ane gitu tuh. Nih, Raka Sidan. Raka Sidan. Nggak gitu. Ini suba agete manu madya. Cik, saling isi, Mas. Ngenyong, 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 ngenyong. Nah, bunga dia mau balik. Gedé, gedé. Ngenyong, ngenyong, ngenyong. Sih. Dia pada joget bumbung di don ya. Ngenyong, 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 ngenyong. Dong, ngenyong, ngenyong, ngenyong. Baru, aku baru, aku baru. Ngenyong, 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 ngenyong. Ya, sabar aja, Bu, bungut, Bu. Bungut, ya, paling. Baru. Gedé, gedé. Pakai baru aku. Ya. Tuh, ya. Engkén, perlu. Perlu. Perlu ki sidang cang don Semar Bulik. Pasti nyeloksak di mana? Ya, baru. Nong, nong. Pas. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani tunangan cara sawi. Dugas nganggurin ibi, gila mapakian seksi, persis cara cai ma-MC. Tugasan tugas rumah sepi, masih lampuné mati, raga jaga di sisi. Mulai jogging jani, mumpung umah jani sepi, jalan jani saling gisi. Ketuk-ketuk, ayun beliné jani, nepukin li, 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 la, li, lu, li, la. Jago, coba bungut, coba. Bukan nenek. Real boy. Bukan nenek, bukan nenek. Gini, nih, nih, nah, sorry, pragat dong, dia ada bang, yang gini, kita siap. Nah, siap. Kurang ada pegat-pegat, gini. Siap. Nah, nah, nah. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Li, la, li. Aduh. Siap. Nah, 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 nah. Kau yang pragat dong. Li, li, li mana di? Belus mara gisi beli. Makin kengken lo. Bagi dong baca lindung beli. Wah. Adi ngindah, jaga gadis sesati, beli ngindah paling duri, cek adi nini si dai. Kan bungut kan, eh. Mangku gedé. Adi si dai kayaknya maksudnya tuh. Cuma aja lah gitu, apa panak aja kene begini, gede-gede, baru kepincang, pempos mau uap. Sing uap tuh bahasa kacang, besu tuh. Orang beli. Win. Si seorang. Oh, iya. Nah, nah, nah. Adi bepinang. Eh. Yén beli nih. Adi nginang. Adi nginang, kenapa awak gedé? Adi nginang. Takut si gendeng, eh. Oh, gendeng, kan? Nah, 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 nah. Sabar, sabar, sabar. Adi nginang, buka gadé sesati, beli ngintip, uli duh, cek adiné kepamai. Rasane kadi mengiki laksanane ngajak beli, sudah sisi saling isi. Oke lah ya, Mas Anggi, jadi macam tai celeng, muci. Nak magenye kan, Jal? Nyati gege dewan bari. Dadi apa? Dadi apa? Sih? Ada mantri-mantri kan? Mantri apa? Mantri. Lagi? Ya kapo katen kai cai kali-kali ala kerjane anake koren rembug betul itu dia kamu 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 ada cek. Oh, sing dadi mantri apa? Mantri hewan. Eh, nyi, nyi melengah nyi. Sing nawang nyi pedang nih. Hah? Nyi sing nawang pedang gumi Kalidasa dong grubug nyi lalu dia jajak cicing pedang kene. Tapi anak lo sing dadi bangsa pedang. Apa pangasuh pedang? Ada yang potong cang ono di wisatanya. Aja lalu sing dadi bangsa pedang itu. Nyi, ketakon malu ke dia apa gawean tiang pesu pedang. Nyi, dia nyi pesu. Dong Dewa Ratu beli. Inggih. Sangat tiang kecunduk ajak beli di. Maksudnya gitu. Engken. Dong sing tawang dia. Engken, tawang aja beli ketakon. Tentara. Apa gawean grubug gumi? Jangan akal beli. Lah mati nyamoe. Lah sakit nyamoe. Nah, buat tawang aja nyamo mati nih, cang, gua jadi ngalih nih, ada nak bisa melihat dini. Duduk awak-awak. Makanya juga awak pesu jauh mulai mah nih. Nyi nih. Bocor dari nak wani. Bocor dari nak wani. Ada nak bisa lihat deh, walau sing tawang nyen, ada bisa lihat. Eh, memang nyi nawang dah awak ngomong. Sangkal sang teko main koren beli. Eh, dah awak kan ngomong nah. Yen cang tadi menepuk cang nih bisa ngeliat nih menyah gumi Kalidasa. Jadi kalau mati angkat. Nah, kita bisa serius. Iya, cang mula kau mau belo di modal gumi Kalidasa dia nyi ngawak-awak. Iya, suba ring cang yén sing beli kanti ngidang matiang lak kata cang ningeh awang. Maksudnya kéngkén nying memang nying nawang. Sangkala jani padinya. Ané makadog guminé benyah, guminé cara jani sing jadelen Pak Nawang ni. Kéngkén. Nyi Rimbit. Tuh, nih, kayak gini. Iya, orang gini. Orang beli Nyi Rimbit, ada orang ngomong. Iya, kanti tak. Pinyep nyi orang Nyi Rimbit, kanti mati aja Nyi Rimbit, boleh, betul nggak, kan? Nyi Rimbit itu jelema betua. Iya dong, orang pesu sing ngidang uli jumah. Nah, ada tawang beli. Nah, jadi bu kita yang lo sekan nyi orang Nyi Rimbit, baik, nyi lu, nyi lu. Iya. Nah, iya, jangan jani bareng-bareng aja. Ini orang mau berayo. Aja nih. Tapi pang bener munyi nyi aja anu palak. Tapi tanggung jawab, siapa yang tanggung jawab? Nyi uli, uli aja nyi. Udah, udah, udah. Pang sing nyai yang ngomong sing ada bukti, ini berambusan aja kebon bahwa Nyi Rimbit ada anak gumi punya. Apa bukti nih? Apa? Dan ini dan nyata di saksi engker, engker, engker. Dong dibuang pasti nak ke semuanya tertawa. Bisa jangan tuh bukti tapi mati mati. Sekan tuh mungkin dong. Nah. Ijo lo duma cang ada satu bulan matandem kayak jani sih mentik-mentik sih. Ya, pokoknya musim hujan tandem, Mbak. Di sini mentik, yo. Nah, kena apa selangkah? Yang blok itu, isi munyi ini dua. Yang saja, matiang ini deh. Yang sang saja. Ini mau bukti ini, matiang. Yang cang matiang, yang si genggen. Tapi sekarang mah ini, isi sang munyi ini ya dua. Mapan ini serius, kasih macam canda nih. Yang ganti boleh cang matiang, cang nih mana dosa. Sing ada uluk. Nah, jadi gini caranya. Asal nyi bokbok jeg nyi perkosa cang. Gitu sih perkosa cewek. Perkosa, nakal serang cek. Ini kayaknya bagi tugasnya. Oke. Beli ngajak lu ngalih dia ini. Ngalih ini. Pesan yo. Jadi tiang apa ngalih? Oh, tiang nyi ngorin cang, nah cang tugasnya ngorin nyi. Jani nyi mulih. Oh, ngalah satu nyai. Mulih, mulih. Gaya lah, ayo ngatur yang wani. Matiang diri. Mulih, mulih. Ayo, matiang, ayo. Aku matiang di mana? Wah, sini. Jangan matiang. Gol. Ye. Oh, dia ini Cina. Oke. Sudah minum. Lapornya belum besok. Masalah matiang diri, Cang. Wih, omong si aluh ja. Dia matiang, nah, sakti kan si aluh itu, mara ngecelok, si umayan sing bener, mati, mati, mati. Mati ngadeg ke si Pangdawa. Ai, jadi biasa. Dah, awak ke Bang Ci, dia jadi cidon matiang, ada madan sakti, ada yang ada yang mati. Irago jadi sing dadi gegabah. Mana kayaknya? Ngunggu munyin dia di ngomong aja. Apa, likit? Oh, gitu. Dia ngawak-ngawak, ngunggu munyin dia. Oh, gitu. Caranya jadi kayak gini. Iya. Sekarang lalu pancing Nyi Rimbit banyak yang ngaku, iya, ane mengenai banyak gumi Kalidasa. Iya, sebut. Yang suruh yang nyak ngaku, mah, matiang. Wah, bisa cok. Itu jalan kewalo nyaru-nyaru malu. Nah, gitu. Dia yang ngaku-ngaku, ragu mau penawa, nyaru-nyaru. Oh, gitu. Main, cang nawang umahnya. Hah? Cang nawang umahnya. Hah? Cang nawang ubah lubak itu di muka umahnya, kan? Oh, gitu. Hah? Jadi gini jalan malu, udah pening ke corong munyi. Matiang nih corong, simbung anu mestoring. Main jalan ya. Yo, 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 yo. Biji jalan cari. Ini rumahnya. Ini rumah Nyi Rimbit. Ajan gedé aja, Bro. Gedé aja, Bro, kalau Nyi Rimbit ini. Umah nak sakti, lén, lén. Buat Saja. Sing taén bersih-bersih. Saja. Oyong di bucun désa. Saja. Samping abing. Heeh. Mémé. Mémé Rimbit. Saja. Mati. Waduh, di komik aja. Mémé. Nyén, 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 mau kaluk. Nyén. Tiang, tiang, Mé, tiang. Wah, nah, nak teka. Ada tamu nih, ada tamu, tumbén lali mai, Mé. Ah, antos, antos, Mémé, antos. Tiang sampun sayaga, Mé. Inget, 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 awak. Nah, nah, nah. Oh, iya. Allah. Allah. Ada apa nih, ingatang? Ngemé rauh. Ini ngemé rauh, iki maksudnya. Mangku Gedé, sih. Sing ada Mangku Gedé kéné. Bongkel, bongkel. Sing ada mau mengingat, kan? Bongkel. Bongkel né Payan, Payan, bongkel. Ah, Payan ini. Payan Sukro di Peliat né. Si bensin cuma butuh. Mémé rimbit, bensin Payan Sukro. Jadi, Jero Yono. Yon, kok. Jero Panyok. Ah. Pokoknya ora mangku. Kok maksudnya mangku? Nguri mangké nimpal orang. Punapi gatra, Mé? Sehat? Argentina menang lawan Prancis, Mé. Argentina menang, dia metuh 1 juta, Mé. Timpalé stres, semangat belah méjané. Metuh, ya. Metuh. Tapi kéné belah kiuh tuh ini. Adi apa? Sing tawang padahal main Prancis di Argentina, di belah kiuh tuh ini. Wah, tapi kiuh tuh. Onyo belah, piring belah. Ah. Oh. Sengak. Ngap. Bokir. Inget. Oh, bokir. Iya, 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 iya. Kasih nyanyi. Sing gigi ngentuk. Bes omong nih, gigi jak alang nih. Tapi dia sehat, dia. Astungkara. Mara mé pesu jak demen jak polén wibawan mé. Merasa jak atin. Getaran jiwa lén. Wah. Iki ngomong getaran jiwa. Kuda umuré jani mé. Umuré? Oh, ada be 80. Méh lebih. Oh, 100, 100. Ah, mbuh. Mbuh bin kuda. Mbuh bin kuda tak tepuk ngadak 90. 90 nu kenceng kéné. Berarti luung dedaharan né. Eh, yén alih dedaharan tua-tua pidan. Ah. Nak sing ada cara jani misi pengawét. Tapi yang ngajang-ngajang bé itu nu ngidang nih. Bé? Tahu? Gigi ya. Kuat nu gigi ya. Ah, yang tak alih kacang. Nah, yang ngajang misi bé, misi tulang muda gitu nyidang. Sing tak tulang muda ngidang. Oh, jelema muda gitu nyidang. Apa? Sing maksud ya. Oh, mémé itu pidan kan muda, kuat makan bé, gitu. Oh, sing tugas muda, jani. Jani kuat, apa? Apa kawan yang perlu ini bé itu madak bayu. Oh, bé. Sing ngendal, bé sing mau bayu. Apa ben bé nekang bayu kan bé bayi itu, Méo? Apa? Bé maksudnya bayi. Kucing gitu maksudnya. Oh, ada. Ada man ngajang komoh menu. Komoh. Komoh. Ada. Si gedé tuh. Oh, yang nak dasar. Jangan komoh sih misi gedé. Nak rasa tuh. Lu nang mik mé malu. Ada ya, tuh. Nih, tuh ngerebek munyin mé. Cara nakel bangkau. Asal mémé kan dia bangkau. Oh, cara nak asam lambung kumat. Apa, mé? Dijo. Asam lambung. Ih, né bulu apa? Apa? Dijo. Né mus. Iya. Nah, udah. Apa namanya? Mih, bon mih gedé ya, Bu. Gedé ya, andé, Bu. Ada anto andé. Andé, andé. Manjus dong gedé gitu. Demen minum gedé gitu, gitu berarti agak andé. Sing, jangan cukup ngemeng. Cukup langsung, Pak, cukup. Matiang, Pak. Matiang langsung, cukup. Maksud ya matiang mik. Matiang, matiang langsung. Mati, mik kecil melengah. Ada. Mati. Mati lah, mati lah. Nah, sing si mik kan mati di melengah ini. Ini celap ini. Celap langsung di Oh, ini ke jangan. Di kolong celap, El. Rasa ngerek bentang sekat-sekat rasa, Be. Hah, gua hidup. Gua hidup. Gua hidup, mé, bi. Tiang urip menyekuk mé. Mé, umur 90, benar mati pediti. Anak atos. Selimput aja, bangke. Kan liput aja. Sing, maksudnya yang ada céléng, sing, wah, mati mah céléng. Bé céléng demen. Demen. Bé sapi demen. Ada. Ada kambing demen. Wah, kalau dia Ya, bé jelema demen. Sing jelema demen. Kambing maksud bang, yo, kita maksud saya. Bangké, bangké, bangké. Bangké no, onyang, bangké. Yo, ada benar. Ada onyang, bangké, mati, ya kan mati, bangké, dah nih. Oh, bangké. Berarti demen, mo. Mé biasa pesu petang tuh, Mé. Dasa. Yén sasih cara jani kasanga, bulan enam kasanga to kebus kuping. Kebus, biasa mah besuk peteng. Oh, kebar, makebar. Apa? Sing, maksud yo, angin sing ada bisa makebar, yén ada angin mana makebar. Anginnya makebar. Ah, itu maksudnya. Banyak tis. Men, ini besuk peteng, men jam 12 kebus, biasa mah besuk. Kebar, biasa ngeliak, biasa. Sing. Ya, langsung mati ya. Pas saya mau nyanyi. Sing, sing. Maksud yo kéné nak peteng-peteng jam 12 meh kebus besuk, nak liak bisa liu wadong nih, melang ya nah. Ah, lah, meh, lah, meh. Meh bisa liak sebenarnya. Mungkin. Sing, sing, besuk peteng jam 12 meh bisa ada liak. Liak, liak, coba meh bisa liak, liak, meh. Sing liak. Meh, meh. Liak, meh. Liak. Liak, liak, meh. Meh, liak, meh. Meh, liak, liak. Apa kulit? Apa bisi ceplak-ceplak? Apa bisi ceplak-ceplak? Sing nak maksud ning orang yang pesu jam 12 peteng, liu ada liak. Bisa. Meh liak. Bisa meh liak. Meh liak sing. Gua mau kalau mulung liak. Kita bisa sekolah jam berapa aja sih? Hah? Oh, macam-macam jam. Sing. Mau kalau bisa sparring. Liak, liak, uli tututi. Sing, maksudnya di kali dasa kan liu nak mati. Kan amal ke liak, eh. Sing, ya, misi kéto, ada misi kéto, set kapuak kita langsung. Ming, ming liak, oh, orang ini benar-benar gitu. Yang ming liak, jadi mati aja gitu. Bang, benar kan? Benar kan? Oh, artinya, teka main. Ulian mati nyama braya. Ah. Ya, kami mau ya, Ané mati di kali dasa sing ada lén mula méméné ngamatiang. Jadi mé ngamatiang, ya? Eh, gini, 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 mé. Pang jelas, nah. Eh, bisa ngeliat. Nih. Oh. Bisa. Oh, jelas. Bo besik, bo benar, tau? Eh, bo mau keluar, mau ngeliat. Semester kuda. Jadi mesti takon semester, Iya, kudu SPP ini jangan milu gitu maksudnya. Iya, mémé bisa ngeliat karena pemilu ini semacam mau menek belit mémé pembelajar. Belajar mémé pengliakan sastra belajar. Oh, melajin pengliakan. Belajar. Belajar tentu. Eh, jadi gini nah, Ména. Mapan di kali dasa né méga asané mula né melajah liak. Jadi liu nak mati di kali dasa nyén mabén ngranang. Sajabané né madan mémé rimit né ngranang. Nah. Dia mati jadi nak tua. Tua berjalan mati belajar hidup, eh. Dan ané serang lah boleh mana? Dia dong yang mana dia perlu dia mah. Mungkin dia ni ngulang ribet. Lain mati. Dong misi takon kita ben mau patah. Bang sing pinjam mau kelih, patut ngelah penginap. Yén ribet bisa lihat di mana yén cimat ya dan ribet sing kan makelih. Kemudian sing makelih berjelas mau Jalan mati di ribet ke bang benang. Ini maksudnya. Wéh, ada nepas bicara, ada madan saksi bukti. Kelawan ini kita. Eh, bukti berjelas, mé kita bisa ngeliat ini. Ya. Enggak. Mé nawang nak mati di Kali Dasa liu. Eh? Nawang kan? Nawang. Mé bisa ngeliat. Bisa. Jelas. Apa, Min? Dua barang bukti dan dua alat bukti menyatakan bahwa orang itu bisa dipenjara. Nyi Rimit hanya ngomong-ngomong, Nyi Rimit hanya ngomong dia, ngomong dia. Ngapa Nyi Rimit hanya bisa ngeliat? Nyi Rimit di Kali Dasa. Apa kaya? Nah, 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 nah. Nyén saksiné, nyén nepotang, Nyi Rimit kematian nyamuk. Itu berita. Oh. Nih, satu angin dan satu angin, satuan bungut nih. Ini nah. Jani nyet, ini kecil. Nah. Eh, nyet, kamu kematian ini, mama mémé kematian ini di Kali Dasa. Aja. Enggak. Nyet, mémé mati. Nyi Rimit sing kejak mati. Mungkin. Selalu pejalan ini kita pang seken, seken pang saja. Mani kulkas, mani ini pang sing kesengsara. Maksudnya gini. Jadi yang ini mau rasa sing deket baca pengingat Kali Dasa. Oh, baru ini. Nyén nawang. Né mula sentimen, tekén mémé nyén nawang. Bagusan mémé. orang. Né ba mulai cuci tangan. Liu nak orang mé di Kalidasa bisa ngeliak nyebang nyak yang mati anak lereng, mé pang selamet mé. Uji dot nawang nyén bisa ngeliak di Kalidasa. Ih, yang dot nawang kok pasti dot. Ini jalané. Cepat gitu. Dot. Yang semua itu pengkajian dan dia. Iya, aja, aja. Anggota. Aja raga ngeliak, mani raga orang mati anak. Dot, jangan lebih suno. Bisa mungkin dirikan mah. Maksudnya ya? Umur ini mah kesel kalau semakin semakin kesesaran. Man? Dadi yén dot dari nawang, nyén mula laksanakane diri belajar liak di Kalidasa. Dan nyén manusia yang mula sekat diri ning umum di Kalidasa bagian diri. Isi aja munyin ni. Nah, tahu. Yén saja mula mabukti munyin ni ada nak lén yang mati, buang yang mati. Kéwala kéné. Yén sing mula mabukti munyin ni sing ada nak lén yang mati, berarti mémé ke mati aja. Mati aja lah. Jadi kéné jalané. Pegang ya, uluran. Belajar ngeliak di waktu bumi bebenyah. Lah, waktuné mula ngeliak. Cara ngejok maling ini bukan gaya maling, malu gaya, kéngkén sih. Nah, oke, ini cara ngeliak. Aduh, Bang Engal. Ané instan. Ngeliak pengéngkén, malu gaya. Liak ané instan tanpa bahan pengawet. Aduh. Liak apa bahan pengawet? Men jadi kéngkén jalané. Kesabung kan apa? Di jalan lé. Maling lah, naik, kéngkén. Di jalan lé. Itu di balé dangin apa? Sisang nih, nih. Disungsung, sungsung, di apa, apa gitu. Liu ada sesabung kan. Coba, Bel. Berarti tahu kan, aku nanti melihat. Apa, Bel. Kalau bos ke anak, ke anak apa gitu? Bel, coba, kaget gagal kan si mati. Si Jumel, si mana si setia aja gitu. Iya, dirinya tanggung jawab. Jadi gini caranya. Kéngkén. Jadi cang nyoba lalu. Nah. Sakit apa-apa terjadi, cang. Hah? Sing nyelamatin cang. Betul. Mati yang cang ini. Betul. Jadi cang nyoba malu. Nah, nah, nah. Nah, tua deh cang ini. Jadi cang itu manusia buat. Nah, si burung. Nah, nah, nah. Pulau saya. Nih. Nih. Halo, kita di orang nendek kami. Halo, itu nggak muruk ngeliak nih. Yén muruk, yén belajar. Oh, Man. Yén meneng aku mau makan kok. Iya. Kok? Tulang beli ke sarana. Oh, berarti liu model-model pengliakan. Oh. Apa pengliakan model apa kan ada? Ada ulian gajah. Gajah. Ada ulian keturunan. Iya, keturunan tuh kan. Ulian keturunan ini lama ini bisa bilang. Iya, bisa. Mati ini, uli menang ke dahar, uli jenik, kok. Uli papakan tuh. Papakan tuh. Bisa ngeliat. Ulian kan kenapa? Bisa tahu angin, kan bisa ngeliat. Kalau dia nak makan dia, sing tahu aku. Lihat apa, lihat belajar, lihat keturunan, lihat apa, Ben? Lewat raya. Lewat raya. Nah, itu penggerak. Penggerak. Ila sebab turun, nah, itu. Dumadak penggerak. Itu penggerak itu. Oh, gitu. Tuh, ya, penuguran. Di mula patut alim rajin bedah sastra. Kéngkén liak sastra tuh. Belajar ulian sastra, itu pengapatane sastra, aksarane ada Jawa, cara dadi madan itu pangkumun. Oh, kundalini? Oh. Oh, kita? Oh, itu kan. Oh, itu. Itu kita. Tuh, ini luwung tuh, itu. Oh. Oke, tuh, tuh liak nyastra. Tuh liak utama. Yén to, pengéténg jelek. Pengéténg jelek. Man. Ora tuang wong maling. Saja. Oh, betul. Pengéténg jelek. Oh. Tuh, dilihat oke. Kenapa lihat oke? Ada demen nguguk. Oh, tapi ada liak melajah, liak keturunan, liak penuguran, liak sastra. Apa liak keturunan, liak penuguran, liak sastra. Liak pengéténgan. Liak pengéténgan. Oh. Oke, beliau. Ayo, nak orang liak sari itu apa nih? Itu dasarnya pemincet. Oh, gitu. Sing nu mangon anu makan. Ada, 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 ada. Berarti, ini apa yang kita Awas belih. gitu. Enggak. Balik no. Iya. Dah, ulun gede, kata. Ayo. Nih, sing kéné nyelak liak itu. Mau badeng mangongan. Wah, ini, ini, Iya, mémé, mémé. Ya, aing gendong yang mémé. Mirip kesampung panet lah. Nih, iya, ané lebih yahut Bang Sokir nih. Iya. Sokir. Siapa? Sekarang. Halo. Warna apa aku? Ini itu udah gede nembak. Lagi ngeliat, lagi ngeliat. Oke, dah. Nah, nah, nah. Ayo. Semua, semua. Ayo, mari kita belajar. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Tadi mirip sih, dok. Iya, iya. Antara ngeliat jasing ke patu bungut sih, dok. Ini beda mana? Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Mau aja ya? Ya. Cuma. Oh. Mé, sabuk ané paling yahut, Mé, nah. Pang agak modern dia lihat, nah. Lihat kéné-kéné, lihat katrok nih. Mémé. Kéngkén nang ada madan munyin liak, Mémé. Oh, liak gedé. Gedé, ya. Gedé. Ah. Bas lantang. Ah. Ya. Ah. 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 Iya, apa? Ah. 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 Kéné rasané dadi liak mémé demen ati. Adi bengong buluan muai. Gamelan aé. Hé, oh, lé. Hah? Sengap. Hah? Sokir. Sengap, sokir. Ya, bener nih. Iya. Hah? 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 Tangan negak. Oh, tangan negak. Ini siap, siap. Tapi itu. Ini rasanya tadi lihat bentuk bungut ya. Nyong, nyong, bos. Bungut ini. Oh. Soleh liak, betawa nyonyo ni gedé sing ada BH. Kemudian, apa isinya pas kali ini? Apa ini? Apa ini cekok? Main, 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 main. Ya, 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 ya. Tadi lihat bencong itu. Apa ya Allah? Nih, iya, kapur katanya. Tidak ada liak né bungsat ngenah. Buanan. Oh, iya. Apa barang tuh? Hah? Apa barang? Apa sih ada? It's okay, hijau. It's okay. Ya, dibuuk tuh ya. Ada lagi liak sing mecet pesune. Wah. Iya, iya, iya. Sakit nggak sih? Adi buka gimana ya? Itu anu dia pengecer. Bidang terus masuk kan. Nenek, bawa, bawa, bawa ke nenek. Hah? Bawa, bawa ke nenek. Aku sepuk nicip di tengah ini. Ayo, angkat ke tali, angkat. Mai, mai, dini adi yang kesaktian ji. Apa, apa, apa? Yan mula ciliak sekan mai adi yang kesaktian ji. Ah, jadi. Kemudian ini, ini, ini. Lelia main lato-lato. Ini kan kontes. Mémé dadi liak sing nawang lato-lato. Ayo, satu, dua, tiga, kita latihan. Injak. Ini kamu yang, ya, ya, ya. Lato-lato. Ayo, ayo, benturkan diri bersama teman. Ayo, ayo, pencal bungut jangan. Kurang kencang dong, kurang kencang, boleh jangan. Dewa jemak lima biji kuku. Jang, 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 jang. Nah, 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 jadi jang, jang, jang. Bayo, bayo lu. Kurang kencang yang gitu. Ting, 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 ting. Hap. Jadi, jadi so. Kontol, paling benar apa ya? Eh, iya, marah itu bisa cari so. Hah? Ayo, jangan, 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 jangan. Hah? Jangan, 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 jangan. Apa ada nih? Jangan, jangan, jangan. Emang? Man, emang lu mau makah kene? Ini jani. Ini joget, joget, joget. Urusan laki-laki, laki-laki. Man, jani emang kan itu nih. Ini akan bareng untuk berjalan ini. Man? Mau di Sumba itu mesti kumpul tadi ya. Alih setarone, pemune itu tulis dan Nah, ya kok gitu lah, lah, tak, tak, apa, apa. Siap, siap. Kéngkén, nyak mesti lupa lama yang mémé. Selamat nang mémé, selamat nang mémé. Nyak, nyak. Apa ya petang ini? Yén awak dadi liak, pang bisa munyi liak. Sing kéto munyi liak. Sakit bungutnya. Eh, sing isi gigi. Wah. Tahu isi gigi. Udah kayak tangan aku sing ketara ibunya. Emak dadi liak kok. Malah sambil liak lebih modern deh nih. Lalu tak apa lah. Sing ketara nas boy. Ya, dinas mangku gedok. Lah, pengkain gedok nas mangku. Waduh. Ulah kulon, Bu. Eh, sini. Ini. Ibu lima meselok. Ada yatno, yatno. Oke. Ah, ya, ya. Engkén jani emet. Mapan pang sing ketara. Ujang jaja ketara kang wang kedini. Aduh, sakit bangsat, sakit. Eh, tulah idup ulun pengedok nal mangku. Misi sing sepon nih, kali ini misi sepon. Kayu blegeran kok. Di ada nak matakon. Hah? Sehat lepur, sehat nih. Menyian ada yang jadi. Ya. Si seleb. Gambaran lendong. Tonen lah bayu untuk rangkapan. Ya, aduh. Aduh, segera, segera, lama, karena Iya, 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 iya. Wah, belakang sih, belakang. Mapan jani koné galah sing nulung ngereng. Kami lah. Siap, Mas. Lah, jemujung wali kana sétra kana mai. Kami babuktian. Nyén ja seken-seken kai wong di jagat Kalidasa. Oh, lan begitu nada apa nada pepe. Siji, siji. Lah, kéngkén kita. Eh, tukang semuk, bolon boy, bebek bungut cambit ni. Buat angkian, eh. Lah, angkian cari di tengah, lihat ibu. Iya. Wah, ci kéngkén ka milu apa sing? Ada milu, milu, milu. Milu koné ni. Lah, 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 jalan. Ya. Lalu, nyén tapi rasa ada nak lapat-lapat di tengah kandang sétra. Ah. Ayo, tawang, ayo, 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 tawang, eh. Eh, si wibawa. Bang sing ketara. Jani mapan nomor saya rupa kenal, siapa wibawa? Saya boleh jalan, Nenek. Ah. Segera, segera. Ayo, ayo, ke mana kau? Ayo, ayo. Apa itu? Apa itu?